India te 18 Lok Sabha elections tu April 19 te shuru hoi ase. Etu aro etu nishina Nagaland te bi tinta candidate ase. PDA laga ekta, Congress aro independent pra ekjon. Hornbill TV pra aji public khan ke khota kurishe, kuntu party ke vote dibo koi kena. Abi details sabo reporter Kekreseno Keho logote. Hornbill TV te ere Dimapur town te ahi kena ase. Aru manu sob manu bi jani thakibo Lok Sabha elections to April 19 te shuru hoi jabole ase itu mohina te. Aru itu Lok Sabha elections to 18th Lok Sabha election to itu bar satta phase te jabole ase aru Nagaland to itu satta phase te phase 1 te thakibole ase, kuntu April 19 te thakibole ase. Itu nishina yate Nagaland laga state pra hoile bi tinta candidates dikhi pa ase 18th Lok Sabha election karne. Ekta hoile to Harithang Tungoe kun independent candidate ase. Dusra hoile to Doctor Chumben Murry, itu NDPP PDA laga candidate. Aru dusra hoile to S Supongmeren Jamir, tai to Congress laga ase. To itu tinta candidates yate Nagaland pra jabole ase. Aru Lok Sabha, 18th Lok Sabha election te kun jitibo tai Nagaland ke represent kuribo. Hornbill TV pra dusra alag alag party leaders khan ke bi kotha kuri kena ahi ase. Aru party leaders khan ke interview kura homoi comment section te hoile bi public khan, viewers khan bishi active thake. Tahan kuntu party ke vote dibo itu tahan la views share kuribole. Itu nishina Hornbill TV itu laga ground report kuri kena ahi ne yate live kun kun yate mohan log pabo tahan ke tahan kuntu party ke vote dibole bhabna ase itu state election, state te hoile bi. Itu eklai nohoi hoile bi center te tahan kuntu party jitia dikhibole mon jai. Itu la hoile bi mohan huda hudi kuri kene jabo. Mohan itia first yate ekjon ke kotha kuribo. Kiba hudibo de apni itu Lok Sabha election te kuntu party ke vote dibole bhabna ase? Jole bi Congress ke dibo lage. Kile mane central te bi, sob te bi enika BJP hoa para bishi corruption ase. Aro specially ami khan Christian ase. Aro etu hisab para ami khan jole bi Congress ke dibo lage. Ami laga bhabna to aro khali moi nohoi kena Naga manu bi sob Christian ase. Christian khan tu etu buji kena Christian hisab para ami khan tu BJP ke tu nidibo lage, etu ami laga bhabna tu etu ase. Christian aro BJP party laga kotha kuria to etu kile BJP ke vote nadibo lage Christian majority hua to? Kile BJP tu RSS logoti link ase. Etu tu apni khan sob jane ase, moi khan bi sob jane ase. Etu para BJP aro RSS tai dujon tu mili kena ase. Aro kiman central te iman Christian khan ke iman dukh dia ase, etu sob RSS khan para ase, BJP government para ase. To BJP government ki kuribo pare ase na? Lok Sabha election te kun ke vote dibo? Oi, itya ka ama khan kun candidate jabole ase, ama khan na itya loke najane. Acha, itu Congress, NDPP aro independent ekjon ase. To apni party kun ke vote dibole ase? Government ki khushi pai ase, itu government logo jabo ami. Acha, to Nagaland government logo. Acha, to ina hoile to NDPP lo jabo na apni la vote to na? To ki ki party ase ama khan najane. Ki Nagaland government ki public pa favor ase, itu favor logo jabo. Acha. Ami ekla jai kene ki kuribo? Okay. To ina public hoile nimite. Okay. Mohan itia center karne election ja ase, Lok Sabha election na. To BJP ase, aru BJP upor itu Congress majority opposition te bi Congress bi ase, aru dusra party khan bi ase. To apni kun party ke ulabole, itu jitia dikhibo mon jai center te? Ama khan kun ulabo, kun nolabo, prarthana kuri kena ami khushi pa lagai di dibo. Isor para itu ke dibi kyo kena mon te di dibo party. Ama khan tu khushi dibo na pare. Kun khushi dia ase, itu Isor para tate bi ase. Isor kam para free di dibo ama khan. Poisa, man khan, public khan poisa khai, khai, khai kena sob muri jai ase. Sob hara jai ase. Ama khan tinika nohoi. Ja bar general election te bi ama khan tu free vote dise. 1 taka bi kha nai. Apni kuntu constituency la thakishe? Ama khan Ghaspani 2. Oh, Ghaspani 2. Ha. To iku ina poisa khan bi ina naloi kena apni khan vote dia la ase? Man khan tu loi kena dise, kunba tu muri jaise, kunba dukh paise, kunba hospital boise. Kintu ama khan tu buka flag lagabi koi kena ama khan 1 taka bi lua nai, Jacob sahab ke di dise. আমি ভাৱনা তো BJP হি খুচি। হয়, হয়, হয়। কেলে মানে আমি খান কে বেছি মদত পায়। খাবলৈ বি দিয়ে, gas cylinder B দিয়ে, এইটো হি নহয় কিনা আমি খান কাৰণে দুনিয়া চলাবলৈ তো এইটো হি ডাঙৰ না, এইটো হি ভাল। আমি তো এইটোতে হি দিব। BJP হি জিন্দাবাদ। Apni to kuntu constituency la ase? Hai? Kuntu jaga la ase? Gurapati. Okay, alright. BJP ase, Congress ase, NDPP candidate. Congress ke dibo. Itu bar Lok Sabha elections te apni kine ase, kun ke vote dibole bhabna ase? Congress ke dibo. We need Congress to win for this Lok Sabha election. Why? Since BJP, they are criticized about this, our religion, no? Christian. Yeah. Yeah. So that means apni state te hoile bi itu Congress ke vote dibole ase na? Hoi, hoi. Yes, yes. So Congress jitile to apni changes kineka dikhibole mon jai? No, changes, it will bring a lot, it seems, no? Since we Nagas were supporting this Congress. That's why. So you mean the Congress party should focus on prioritizing the Christians also? Yeah, yeah, yeah. And what are the other things you think the Congress will focus on if they win? Oh, Congress, their main focus is that they are going to help us a lot for the poor and needy peoples. That's why. Moi to ini, itu bar ini Congress ke dibo ni bhabi ase. Congress ke. Kile? Kile mane itu man Nagaland ni Christian state ase to BJP to ini Christian khan ke kiba, Christian khan ke sabala mon nisna na, ine kiba dikhi ase etu karne. Okay. To apni center te Congress jitile to center ki kuribole nishna bhabna ase? Ini Congress center te ini tan secularism ini ina kiba tan la principle te olop BJP para bhal ase ni ene bhabi ase. Etia eku bhabana kura nai. Acha, to mohan yate tinta candidates ase, NDPP, Congress aru independent na. To which party do you think you are voting for? Because date 19 te hoise, to I believe high time hoise decide hobole as an adult na kina? Etia tak to ami to eku bhabana kura nai. Kontu vote koribo na? To center te to kuntu party jitia dikhibo mon jai? BJP ase, Congress ase, alag party khan bi ase. Alag alag ek bar change kurina chulaile bi bhal ase, bhal to na. Hi uncle, apni kiba hudibo de, Lok Sabha election ahi ase, to apni kuntu party ke vote dibole bhabna ase? Congress. Congress. Why? Ye to BJP nohobo. Okay. Why? Ye to sab side te tar khan to alag kalti ase. MP to Congress ahibole bhabna ase. India te Congress ahibole bhabna kuri ase. Acha, to apni la bhabna te Congress ahile ki bhal anibo nishna ase? Sab side te ama khan living side te hole bi ki ki hole bi to Congress hi ama khan mon te bhabna ase. Ki etu ahile sab relation to bhal hobo kena bhabna ase. Etu ase de. Congress, Rahul. Okay, Rahul Gandhi. Why? Because I want to change secular. I want to support Congress. Okay, you want to support Congress. Yeah, yeah. Okay, so even in the center, okay, to ina hoile to changes, what kind of changes do you think the Congress party will bring? Every angle. Every angle. Yeah, even road and all these things, and even that believers, all this, yeah, religion also. Okay, all right. Thank you so much for speaking to us. Thank you. Ami khan tu etia tak tu under ENPO ase na. ENPO ki decision hobo etu hobo. Acha, ENPO la decision hi rukhi ase. Okay, to apni la bhabna to kine ase? ENPO khan vote dibo lage na na dibo lage? Etia tak tu eku eneka tu khobor nai o. Tai khan Apni laga views ki ase, apni la bhabna? Ami la views bi tai khan ki decision hobo tate ase. Okay, you will abide by the ENPO's decision. Yeah, yeah, of course. Okay. Thank you for speaking to us. Thank you. Hi, ama khan etu to BJP laga he hobo, upai nai. Why? Ha? Kile BJP ke vote dibole ase? Ama khan etu mane, ama khan candidate tu BJP te ase. Etu para tar logot support koriboi lagibo. Acha, hoi. That means Dr. Chumben Murry ke vote dibo na? Na, Tuli constituency ase ama khan, 21 Tuli constituency. Acha. Lok Sabha election te to BJP, itu NDPP, BJP ekta ase, PDA na. To your vote is going for NDPP na? NDPP te hobo. To manu to bishi bhag to Congress ke support dibole koa ase, religion to itu BJP khan to Christian manu ke to itu bhal ra treat na kore koina. Apni la bhabna ki ase itu? Ama khan bi Christian tu he ase, aro mane BJP tu etia government tu BJP logot he jai ase na, etu karne vote tu hoile support nimite dibole kotha he ase. Election te apni kuntu party ke vote dibole bhabna ase? Moi to etu khan politics khan moi eku najane. Moi etu khan eku involve nokore. Acha, to ina hoile apni etia tak bi vote khan bi nadiye? Nadiye. State elections aro etu Lok Sabha election te bi vote dia nai? Nai, eku dia nai. Because reason to ki ase na? Moi etu khan eku interest nalage. Okay. To jitia manu to mohan ke represent kuri kena center te jawole ase na, yate ra jiti na Lok Sabha te jawole ase. To apni la eku grievances nai as a public? Moi etu khan interest na thaka para etu khan eku enika khan eku nai. Thank you. Center te BJP ke aru ahibole dibo mon ase na nai apni jitibole? Ahibole dibole mon. Jitibole dibo mon jai. Kile? Kile mane tai pra ami khan ke iman free pra chawal di ase, aro kiba kibi sob etu relief di ase. Etu pra etu tai ke ahibole dibole mon. BJP ke jitibo dibo mon. To you, which party are you planning to vote for this time for the Lok Sabha elections? We don't have any plans. I don't. Okay. Itu ase mohan manu bishi bi vote khan nadi jabo ina khan bi koi thakibo, youths khan, youngsters khan hoile bi aji kali pra hi vote kuribole laga itu chance pa khan bi. Hoile bi manu khan ekta janibo lagia la kotha hoile to apni hi vote dile bi nadile bi dusra manu to vote dibo. Aru vote dia hisab pra tahan kuntu candidate ke tahan ke represent kuri kena center te pathabole mon ase, itu to Naga manu apni ke bi directly affect kuribo. To etia karne iman ase Hornbill TV pra public khan la views lua, tahan kuntu party ke vote dibo etu khan bi huda hudi kura. Kunba manu to Congress ke dibo koi ase, tahan secularism practice kura karne. Aru kunba manu hoile to etu BJP development te state te bishi bhal anishe, etu karne BJP hi center te bi ruling te aru bi third term ahibo lage koi kene janai dishe. Yate Nagaland te tinta candidates ase, janai dia nishina independent, Congress aru PDA candidate Dr. Chumben Murry. To public khan hoile bi April 19 te apni khan laga awaz hunibole dibole mon ase aru kunba manu ke jai kena kuntu party ke jai kena mohan ke Lok Sabha te, Naga manu ke Lok Sabha te itu represent kurile dibo mon jai, itu ji hoile bi jai kena vote di kena apni khan la awaz bi hunibole dibi koi kena ekta janai di ase. Etia karne iman hobo, Hornbill TV apni khan ke latest updates ani thakibo. Moi reporter ke Christian Yoki hua with camera person Johnson for Hornbill TV Dimapur.